Ngwipyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte Rudi amyu sha mung shawa ni a nsen ni hpe, Myitkyina News Channel kaw na tam dun sa ma na re. Myen hpyen kawmshin hpang de shang wa ai KIA hpyen ma n nga ai re ai hte, Pyithu Sit hpyen ma nkau chyawm gaw KIA de shang wa ai ni nga ai lam KIO gaw tsun ai. Myen hpyen kawmshin gaw KIA hte gasat ai shawng lam hpyen man ni hta, Pyithu Sit ni hpe lang nna, amyu sha shada gasat shangun ai zai ladat hpe jai lang nga ai lam KIO gaw tsun ai. Hkyup htawng kata si si kawn lajang lam atsawm n lu ai majaw, mung masa bawng masha ni si sum nga ra ai lam hpe mung tam dun ya na re. Myen hpyen kawmshin hpang de shang wa ai KIA hpyen ma n nga ai re ai hte, Pyithu Sit hpyen ma nkau chyawm gaw KIA de shang wa ai ni nga ai lam KIO gaw tsun ai. Putau Muklum kata na KIA KPDF hpung shang masha nkau shang wa ai nga nna, Myen hpyen kawmshin kawn shanhte a shi laika ni hta tang madun ai gaw, shiga jashut rai nna, KIA ni shang wa ai lam n nga ai zawn, da sang hkrang shala nna masu da ai shiga re ai lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA shiga magam dap lik hkam du kaba Nawbu gaw nhtang tsun dat ai re. Shanhte na Pyithu Sit ni hpe da sang hte hku zalan sin na galaw ai. Moi ndai Pangwa jahpwi maga, anhte masha hpe ten hta mung, shanhte na Pyithu Sit ni hpe aling sha ai nga masu nna, sanat ni hpa ne ap ai, hkrang shala nna galaw ai. Ya mung, anhte dai maga hte jan sat ai majaw, da sang, shanhte a masha ni hte shanhte dai hku galaw ai, masu ai re lam, masu shiga re lam. Mungdan hte Myen hpyen dap a simsa lam bungli ni hpe chye na wa ai KIA KPDF hpung na hpung shang masha marai 11 upade shingwang kata de bai du shang wa ai nga nna, lai wa sai October shata 14 ya shani ndau ai Myanma Alin shi laika hta tang madun da ai re. Ndai laman dai ginra ni de majan hpaw ai lam ni nga taw ai majaw, Myen hpyen kawmshin maga na da sang shiga shadam ni shapoi ai re hte, Myen hpyen kawmshin npu na Pyithu Sit hpyen ma nkau chyawm gaw KIA de shang wa ai ni nga ai hpe tsun ai. Matut mang naw nga na de, tut na mung naw galaw na ma ai dai baw, sanda pya ni mung galaw, aling shang ai mung galaw na kam ai baw n re, dai na hkum shang u ga, shanhte na Pyithu Sit ni chyawm anhte hpang de shang ai nga. Myen hpyen dap hku nna ya na zawn shanhte de shang wa ai lam ni hpe ndau ai sha n-ga, mung shawa ni hpe mung gumhpraw jaw, n sa n mai ngu nna shawa n-gun madun shangun ai lam ni galaw ai gaw, shanhte a zai ladat langai re ai majaw, kam mai shiga n re hpe tsun ai. Myen hpyen kawmshin gaw shanhte de shang wa ai KIA KPDF hpung shang masha ni gaw atik anang lahkawn la hkrum ai, nga lu nga sha jam jau ai, myu sha lam ginhka ai hte garan ginhka hkrum ai, shada da zingri sat hkat ai, n hkru n kaja ai lam ni tawt lai ai, zai mazut ai uhpung ni a akyu sut masa lam ni a matu, mara kata mung shawa ni hte magam gun ni hpe jahkrit shama rim sat ai, hpyen gasat shara n re ai ginra na nta ni hte lam mahkrai ni hpe bawm kapaw jahten ai, dai zawn re n kaja lam ni hpe n dang hkap la sai majaw, upade shingwang kata de du shang wa ai re nga nna tsun tawn da ai re. Bai nna Myen hpyen dap kawn htu gasat ai hpe ninghkap n dang sai sha, myit marai n nga wa ai hte, Myen hpyen dap a simsa lam bungli ni hpe kamhpa hkap la nna, upade shingwang kata kaw simsa ai hku nga mayu ai majaw, laknak lang ai hpe tawn kau da nna, upade kata de bai du shang wa ai re lam chye lu ai hpe tsun tawn da ai re. Du shang wa ai dai hpung shang masha marai 11 hpe kanu kawa ni hpang de bai ap ya ai lamang hpe mung, October shata 13 ya shani, Jinghpaw mung Putau Muklum kaw nga ai ginra hpyen dap gawknu kaw galaw wa ai rai nna, မြောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် na lit nga ai ni, magam dap shagu na lit nga ai ni sha n-ga, upade kata de bai du shang wa ai hpung shang masha ni de shanhte a kanu kawa ni shang lawm wa ai hpe tsun tawn da ai re. Myen hpyen kawmshin gaw KIA hte gasat ai shawng lam hpyen man ni hta, Pyithu Sit ni hpe lang nna, amyu sha shada gasat shangun ai zai ladat hpe jai lang nga ai lam KIO gaw tsun ai. Myen hpyen dap gaw Pyithu Sit ngu ai zai ladat lang nna, Rudi bum nga amyu sha ni hpe Pyithu Sit ga baw hpaw nhtawm, shada gap gasat hkat shangun ai zai ladat ni hte gasat gala majan hta jai lang nga ai re lam, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO KIA shiga magam dap kawn ndau da ai re. Ya ten Jinghpaw mung shara law malawng hkan, KIA pawng pawng dap ni hte gasat gala majan byin nga ai ten, Myen hpyen dap gaw Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe n-gun dat nna, shawng lam majan pa de sa shangun ai lam galaw nga ai nga nna tsun ai. Hkra gala si sum ai ni law wa ai majaw, Myen hpyen dap hte Pyithu Sit hpyen hpung ni a lapran, manghkang byin ai lam ni mung nga ai re hpe sagawn chye lu ai lam, KIO KIA shiga magam dap a October shata 15 ya shani ndau da ai shiga kaw na chye lu ai. Ya ten Langse ginra hpe bai madu lu hkra, Myen hpyen dap npu na Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe lai wa sai shata kawn, shawng lam sa ai sha n-ga, Hkawnglampu hte nawng mun nna mung shawa ni hpe galup masha sa na matu masha shaga ai ni nga lai wa sai re. Waimaw, Muklung, Lamyang hpyen man maga de mung, Myen hpyen dap hte Myen Saitan Pyithu Sit hpyen hpung ni bawng nna hpyen shamu shamawt nga ai majaw, lahkawng maga dap ni hpyen masa laja nga ai re. Mungdan masha jet jet, mungdan hpe makawp maga nga ai hpyen dap hte ta gindun nna, maga mi kawn mungdan hpe jahten nga ai KIA hte hpawn rawt malan hpyen hpung PDF ni hpe jawm shamyit nga ai re lam, Warasu Pyithu Sit ningbaw Myen Saitan gaw masat yang masat hpyen la hte masat yang lahkawng hpyen num mungkat yu poi hta mungga tsun dan tsun shalawm da ai re. Bai nna dai mungga hta sha, mungdan hpe jahten nga ai mungdan nkau, mungdan kata na masha nkau hte KIA hte hpawn rawt malan hpyen hpung PDF mying hkam ai hpyen hpung ni hte bawng let, mung masa mying gang nna, kasu kabrawng lam ni galaw nga ai re hpe mung tsun da ai re. Pudau ginwang kata na asuya jawng ni hta, jawng lang laika buk ni hpe, laika sharin shaning ka-ang jan wa ai ten du hkra, n lu jaw shi ai lam, jawng ma kanu kawa ni gaw tsun ai. Jawng lang laika buk ni hpe shinggan seng hkan mung n dut ai sha n-ga, maning na laika buk dingsa ni hpe jawng nnan hpaw ai ten garan ya ai rai tim, nkau jawng ma ni gaw n lu ai nga nna, jawng ma kanu kawa langai tsun ai. Maning hkan na jawng ma ni na, ndai laika ni hpe shanhte gaw yawng tsin da hku rai nga, tsin da na dai ning jawng num ni hpe, dai laika dai ni kaja hten mahpan ya i, dai ni zawn dai ni hpe a jaw ga rai nga, dai ni lang rai na, dai hku sha lawng nga ga rai nga, nkau ni gaw n lu ni gaw n lu, dai hku n lu jang, dai hku shanhte jawng gaw dai hku shin ya hpe, dai hku ga matsing, dai hku re lung lung daw ga rai nga. Jawng lang laika buk ni hpe jawng ma yawng n lu ai majaw, laika sharin ai hta yak hkak ai lam ni hkrum nga ai rai nna, laika buk n nga ai sha jawng lung taw ai shata mali jan sai re. Jawng ma kanu kawa ni gaw, Myitkyina mare kaba de na laika buk ni hpe mari na matu shakut yu ai rai tim, n lu la ai sha n-ga, ginra kata na laika buk dingsa ni hpe tam tim, ya du hkra hkum hkum sup sup n lu la ai re hpe chye lu ai. Dai sha n-ga, ga masing laika buk ni hpe mung, Pudau ginwang kata n dut ai re majaw, nkau gaw Myitkyina mare kaba de na htet la ma ai hpe chye lu ai. Shawng shaning hkan gaw, asuya jawng kaw jawng ap ai ma ni hpe jawng ap ai shani jang, 100 tsang kawn 200 tsang du hkra, hti laika buk hte ga masing laika buk, bawpen hkyedan, pedan hte hkye hpyet ni hpe kalang ta jaw dat ai rai tim, dai ning gaw n lu ai masa re. Pudau ginwang kata na muklum ni hta sha n-ga, mare kahtawng hkan mung, jawng lung taw ai ma ni gaw, laika sharin ai hta jai lang ai arung arai ni n lu ai majaw yak hkak nga ai re hte, tsi mawan ni mung pat shingdang da ai rai langai zawn htaw shalai n mai ai majaw, tsi mawan n lu ai masa de du taw ai lam chye lu ai. Pudau ginra gaw hkrun lam yak hkak ai ginra langai rai nna, hka tung ai sha n-ga, yanam ta du shagu mung, tsan ai ginra hkan gaw lam hten ai majaw mung, htaw wa htaw sa yak ai re. Myen Hpyen Kawmashin gaw, shanhte galaw na ra lata poi a matu, me soi kahkyin ai aten ladaw hpe, nhtoi 60 ya ahkang jaw da ai re. Me soi ai aten ladaw gaw, du na Oktoba shata 28 ya jahpawt hkying 6 kawn, December shata 26 ya shana hkying 12 du hkra rai lam tsun ai. Me soi saw kahkyin ai lam hpe gaw, rapdaw ra lata poi hkrang upadi hta tang madun da ai hte maren galaw ra na rai lam tsun ai. Dai hkrang upadi hta gaw, makam masham hpe mung masa hta jai lang ai, hpyen dap hpe ga garan hkra, sari hkrat hkra hkaw tsun ai, galaw ai lam ni hte htang dip shapraw ai lam ni n mai galaw ai nga nna mung tang madun da ma ai re. Bai nna hkaw tsun na shara, nhtoi, aten hte hkaw tsun na masha hte seng ai lam ni hpe seng ang ai kawmashin rung gaw tang mara ra na re hpe mung tsun da ai re. Masat da ai upadi, ndau da ai amying, matsun hte jaw da ai ahkang, masat da ai lam ni hpe n hkan sa yang, upadi hte maren ahkyak la hkrum na re lam tsun ai. Ya ten hta Myen Hpyen Kawmashin a ra lata poi kawmashin gaw, mying shaban bang da ai dat kasa marai 5303 hpe jem ngut sai re. Ahkang ya zing Myen Hpyen ningbaw a Oktoba shata 15 ya shani tsun wa ai ga hta, dai dat kasa ni hta na nkau gaw, hpaji gungkyang lam masat da ai hta ndep ai ni nga ai hpe mung chye lu ai. Myen Hpyen Kawmashin a ra lata poi daw langai hpe, muklung latsa lahkawng hta December shata 28 ya shani galaw sa wa na rai nna, ya ten hta gaw me jahpan ni hpe Oktoba shata 10 ya shani du hkra nambat langai lang ndau da ai re. Hkyuk htawng kata CC kawn lajang lam atsawm n lu ai majaw, mung masa bawng masha ni si sum nga ra ai lam hpe mung tam dun ya na re. Ahkang ya zing ai ten ladaw na wa ai hpang, Hkyuk htawng kata hkamja lam gawn lajang ai grau grau sawng wa ai re hte, CC ahkang atsawm n lu ai majaw, si sum mat ai bawng masha law law nga ai lam, mung masa bawng masha ni hpe karum ya ai wuhpung ni kaw na chye lu ai. htawng kata hkamja lam gawn lajang ai gaw grai nan sawng hten bya nga ai nga nna Justice Network for Political Prisoner, JNPP na lit hkam Ko Zaw Ye Htut gaw tsun ai. ဝမ်းလျှောလည်း ပါရာစီတမော၊ နေမကောင်းလည်း ပါရာစီတမော၊ ခေါင်းကိုက်လည်း ပါရာစီတမော၊ ဗိုက်နာလည်း ပါရာစီတမော၊ ဒါပဲ အဓိကပေးတာပေါ့။ နောက်ပြီးတော့ ထောင်ထဲမှာ ယားနာတွေဘာတွေပေါက်တယ်ဆိုရင်လည်း ဒီဆေးပဲပေးတာပေါ့နော်။ Htawng masha ni a matu tsi jashawn na ahkang nga ai rai tim, shagyip masat da ai hku jashawn ra ai masa hte mung hkrum katut nga ai re. တချို့ထောင်တွေဆို ဆေးအသွင်းမခံတာရှိတယ်။ တချို့ထောင်ကျ စစ်ဆေးရေးတော်တော်ကြပ်တယ်။ ဆေးဆို ဝန်ထမ်းတွေအရင်စစ်တာ။ တိုက်ရိုက်ရောက်တာမဟုတ်ဘူး။ ပြီးရင် ထောင်ဆေးရုံရောက်တယ်။ ထောင်ဆေးရုံက ဆရာဝန်တွေကစစ်တယ်။ တချို့နေရာတွေဆို ရိုးရိုးဆေးတောင်သွင်းလို့မရဘူး။ ပြီးတော့ ဆေးသွင်းတဲ့ကြားထဲက ဖြတ်ယူတာတွေရှိတယ်။ သွင်းတဲ့ဆေးအကုန်ရောက်တာမဟုတ်ဘူး။ ထောင်ထဲဆေးဝါးလုံလောက်လားဆိုတော့လည်း မလုံလောက်ဘူး။ Bai nna htawng kata machyi sawng ai lam byin wa yang, CC ahkang lu na matu, tsang hte tsang tawt lai ra ai lam ni nga ai majaw, nsi ging ai ni si sum ra ai lam ni mung dai ning de byin lai wa sai re. Lai wa sai September shata 13 ya shani, Magway Taing Tayat htawng kaw masha kaba hkrun lam nga ai nga nna, grai machyi sawng ai mung masa bawng masha langai hpe aten dep CC ahkang n jaw ai majaw, si sum wa ra ai lam, မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများကွန်ရက် PPNM gaw ndau da ai re. Tayat htawng na mung masa bawng masha Ko Jaw Lin Aung gaw nsa sa yak ai ana hkam sha nga ai rai nna, htawng tsi rung kaw CC hkam la nga ai ten, htawng sara wun gaw htawng tsi rung kata ra ai oxygen hte hpawn kaga rai law htam hkra n nga ai majaw, tsi rung de htawt sit na matu, September shata 14 ya shani matsun wa ai lam PPNM gaw tsun ai. Rai tim, htawng up So Naung gaw masha kaba hkrun lam nga ai nga nna, shinggan tsi rung de htawt sit na ahkang n jaw ai sha, September shata 15 ya shani she tsi ahkang jaw wa ai majaw, September shata 17 ya shani si sum wa ai re. Dai zawn aten dep tsi ahkang n lu ai lam ni a majaw, htawng kata hkamja lam masa n hkrak ai ni mung byin wa ai re. Ya aten htawng kata hkamja lam gawn lajang ai lam gaw, law htam hkra n lu ai masa hpe mung masa bawng masha ni sha n-ga, htawng masha yawng hkam sha nga ra ai rai nna, gumhpraw law law lu jaw yang shinggan tsi rung de tsi lu ai hte, gumhpraw n lu jaw ai ni gaw, htawng kata tinang mayak tinang hkam ra na ngu ai masa zawn byin nga ai re lam, mung masa bawng masha ni hpe karum ya nga ai uhpung ni gaw tsun ai. PPNM kaw lahkam dep ai daram hta kahkyin da ai jahpan hta, ya 2025 ning laman, CC ahkang law htam hkra n lu ai majaw, mung masa bawng masha marai 20 si sum wa ai rai nna, 2024 ning hta gaw marai 22 nga wa ai re. Htawng kata hkamja lam gawn lajang ai lam gaw, ntsa lam hkrang sha rai nna, nhtoi htum ai, nhtoi htum hkyen ai tsi ni jaw ai hpe mung, htawng shagu hta byin nga ai re lam, Amyu Shayi Mung Masa Bawng Masha Hpung WOPP kaw na chye lu ai. Bai nna Amyu Shayi Mung Masa Bawng Masha Salam Shadang 70 daram gaw, ntsa hpyi ana byin nga ai rai nna, CC ahkang n lu ai re hte, htawng tsi rung mung majoi hkrang kaman sha re lam, WOPP shiga lit hkam Ma Su Myat gaw tsun ai. ထောင်ဆရာဝန်တွေ မလုံလောက်လို့ဆိုတဲ့ အကြောင်းပြချက်နဲ့ အမျိုးသမီးဆောင်တွေအတွက် အမျိုးသမီးကျန်းမာရေးဝန်ထမ်းလည်း မရှိတဲ့ထောင်တွေ အများကြီးပဲ။ အရေးပေါ်ကျန်းမာရေးဖြစ်လာခဲ့ရင် ချက်ချင်းထောင်ဆရာဝန်တွေ ရောက်မလာတာတွေ၊ မနက်ခေါ်ညမှ ရောက်လာတာတွေ၊ ဒီလိုအခြေအနေတွေက ထောင်တိုင်းလိုလို ကြုံတွေ့နေရတာပါ။ Htawng kata hkamja lam gawn lajang ai gaw hkrang kaman sha rai nga ai ten, hkamja lam hte htap htuk ai malu masha hte lu hka n lu ai, nga sat nga sa hkrang ni a majaw mung, htawng kata na hkamja lam hta grau sawng wa shangun ai re lam, mung masa bawng masha ni hpe karum ya nga ai uhpung ni kaw na chye lu ai. နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP a jahpan hta, ahkang ya zing ai hpang October shata 20 ya shani du hkra rim hkrum ai marai 12,343 du hkra nga sai rai nna, dai hta na marai 12,537 gaw rim hkang da hkrum ding yang re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.